un passant abattu en pleine rue de plusieurs balles dans le dos par la police pour n'avoir pas répondu aux sommations d'usage. Et pour cause, il était sourd, noir de peau. Me demandez-vous, cessez de voir le mal partout. Cessez de voir le mal partout. À 73 ans, mieux vaut prendre sa retraite qu'en confondant un Tizer avec un Beretta. On abat le suspect noir que son collègue agent plaquait au sol sur un trottoir de Tulsa. Ou d'ailleurs, je ne sais plus, pour vous à coup sûr, un état du sud. Cessez de voir le mal partout. Cessez de voir le mal partout. C'est blousa. Texan recourt à l'hypnose pour persuader un vague témoin d'identifier en photo le jeune latino qui à première vue ne lui rappelait rien. Toujours pas 20 ans après, de claquement de doigts pour Charles Don Fleuret qui ouvre les yeux ce matin encore dans sa cage couloir de la mort. Somehow, I have never forgotten the motion of sudden aloneness, when each moment that fixes us upon the earth seems more alive, whether standing on the red earth of my homeland or a street in L.A., watching the dead air rise and fall like the coal dust I watched from the bus window at Martins Ferry, Ohio, covering everything like a suffering American dream. I stood watching while these changing suns shadowed these things and gazed in terrible awe, not knowing what I was afraid of, not knowing that all around me, America, you were disappearing. Et pourtant, je n'ai jamais oublié le sentiment de soudaine solitude qui nous fige sur la terre quand l'instant palpite de vie. Que je sois sur la terre rouge de ma patrie ou dans une rue de L.A. à regarder l'air sans vie monter et descendre comme la poussière de charbon que j'ai vue de la fenêtre du bus à Martins Ferry dans l'Ohio, qui recouvrait tout comme un rêve américain malade. Je suis resté paralysé de terreur lorsque le soleil a tout masqué en me fixant d'un regard terrible, sans savoir de quoi j'avais peur, sans savoir qu'autour de moi vous étiez en train de disparaître. Not wanting the danger, I let the drunk white woman talk on and on, wishing patience wasn't one of the bitter virtues of being a Cheyenne man. She even takes the hit off my cigar. Damn, girl, I said. I know what you Indian men like, she said. I don't even know what I like, I thought, but I didn't say that. The starlight falling through this blues bar was enough. Robert Johnson at the crossroads again. I had been there since noon, and now it was 10. Once more in the circle of lost ones, my palms aching for cedar and prayer. But I paid the cover charge here. My dead uncles paid too.
They keep walking in, stepping inside the bodies of other people at the bar. I guess I'll stay. It's what we do. Ne voulant pas la bagarre, je laisse parler la femme blanche saoule, espérant que la patience ne soit pas une des vertus les plus rigoureuses d'un Cheyenne. Elle a même tiré une bouffée sur mon cigare. Maudite fille, dis-je. Vous les Indiens, je sais ce que vous aimez, dit-elle. J'ai pensé, je ne sais même pas ce que j'aime, mais je ne l'ai pas dit. La lueur des étoiles qui traversent ce bar à blues suffisait, mais l'on reparle de Robert Johnson. J'étais là depuis midi et il était 10 heures. Encore une fois dans le cercle des paumés. Mes mains désirent ardemment le cèdre et la prière. Mais c'est moi qui invite. Mes oncles morts aussi invitaient. Ils continuent de venir et entrent dans les corps des personnes accoudées au comptoir. Je me demande si je resterai aussi. Voilà ce que nous faisons. A leaf falls through its shadow. The ashes of afternoon flow past. The hour is a shadow game only the desperate can feel. Columbus's people angry and alone in their sickened dreams. America is a lie. Un tourbillon est un miroir du grand mystère, capté dans l'œil d'un lapin effrayé. Tourbillon de lumière, la main ouverte de la terre, les fouettes.